Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕххӕст мобилизацийы фӕткмӕ гӕсгӕ, кӕмӕ ӕмӕ цавӕр ӕууӕлтӕм гӕсгӕ сидынц, уый хъуамӕ уа ӕнцон ӕмбарӕн, фӕбӕрӕг кодта Сергей Меняйло оперативон штабы ӕмбырды. Бӕлвырддӕр, чысыл фӕстӕдӕр. Тугъанты Махарбег ӕмӕ Галаты Барис гениты ӕмархайд. Дзӕуджыхъӕуы ацыд равдыст ирон музыкалон драмӕ «Нарты Батрадзы 80 азы кадӕн». Практикон ӕхстыты спорты цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ Тулайы. Тренировкӕтӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд ӕнӕххӕст мобилизацийы фарстаты фӕдыл оперативон штабы ӕмбырд. Архайдтой дзы министрты кабинет, муниципалон скондты разамонджытӕ, барадхъахъхъӕнӕг ӕмӕ цӕстдарӕг органты, стӕй ӕфсӕддон комиссариатты минӕвӕрттӕ. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй вазыгджын хӕс у ӕнӕххӕст мобилизацимӕ фӕсидт нывыл уагмӕ гӕсгӕ скӕнын. Алы адӕймагимӕ дӕр хъӕуы кусын сӕрмагондӕй. Уӕлдай ахсджиаг у ведомствоты ӕмархайд, военкоматты, мидхъуыддӕгты министрады, прокуратурӕйы, муниципалитетты. Хицӕнӕй ӕргом аздахын цӕрджытӕн информаци дӕттыны хъуыддагмӕ. Хъуамӕ уа ӕнцон ӕмбарӕн, кӕмӕ сидынц, цы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цавӕр социалон гарантитӕ ис мобилизацигонд цӕрджытӕн, мобилизацимӕ чи нӕ бахаудзӕн. Ацы фарстаты рӕдыдтытӕ хъуамӕ ма уа. Алы ӕнӕзакъон уавӕр дӕр цӕудзӕн бӕстонӕй ӕвзӕрст. Хицӕнӕй кусын хъӕуы, фӕсидтӕй хи бамбӕхсынмӕ чи хъавы, уыдонимӕ, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Ӕфсӕддон комиссары хӕдивӕг Габрил Абдулаев фехъусын кодта, республикӕйы ӕнӕххӕст мобилизаци куыд цӕуы, уый тыххӕй. Уӕдӕй нырмӕ ӕфсӕддон комиссариаттӕ кусынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕсидты тыххӕй хӕслӕвӕрдтӕ байуӕрстой, цы ресурстӕ ӕмӕ ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай, муниципалитетты сӕргълӕуджытӕ радзырдтой, бынӕтты куыст куыд цӕуы, уый. Сергей Меняйло профилон ведомствотӕн бабар кодта, Уӕллаг Ларсы ӕмӕ сыхаг республикӕтимӕ арӕнты ӕнӕзакъон митӕ карзӕй иуварс кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, дун фыццӕгӕм сентябры Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста ӕнӕххӕст мобилизацийы тыххӕй указ бӕстӕйы суверенитет бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Ӕфсӕддон службӕмӕ фӕсидтмӕ хауынц запасы уӕвӕг, стӕй бӕлвырд ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрдзинад кӕмӕ ис, уыдон. Видеобастдзинады хуызы конференцийы Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕварады советы ӕмбырды. Амыдта йӕ Юрий Чайка. Фӕнысан кодта, президенты хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн кӕй нӕй, уый. Ныхас цӕуы ӕнӕххӕст мобилизацийы амынддзинӕдтыл. Исӕн къамистӕ хъуамӕ ӕнцайой граждайнаг ӕхсӕнады миниуджытыл. Юрий Чайка бабар кодта комкоммӕ бастдзинады психологон ӕххуысы номырты куыст банывыл кӕнын. Ӕфсӕддонты бинонтӕн фадат уыдзӕн сӕхиуӕтты уавӕры тыххӕй информаци базонын. Бӕрнон кусджытӕ ма дзырдтой хъахъхъӕнынады промышленнон комплексы ӕнӕкъуылымпы куысты мадзӕлттыл. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц уӕлдӕр цӕттӕдзинады фӕтк снысан кӕнын. Сӕрмагонд указ бафысдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Уый тыххӕй регионы разамонӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ иуварс кӕныны къамисы ӕмбырды. Ахӕм уынаффӕ рахастой, транзитон транспорты нымӕц нӕ республикӕйы кӕй схызт ӕмӕ арӕны сӕрты ахизынвӕнд чи кӕны, уыдон фылдӕр кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Уадзӕн пункты ныртӕккӕ кусынц мобилон къордтӕ. Военкоматы ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн хицауады минӕвӕрттӕ ӕнӕххӕст мобилизацимӕ чи бахауд, уыдонӕн дӕттынц повесткӕтӕ. Уадзӕн пункты рӕстӕгмӕ байгом кодтой хъармгӕнӕн пункттӕ дӕр. Ис дзы тагъд ӕххуысы къареттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады кусджытӕн бабар кодтой бахъуаджы рӕстӕг ӕвӕстиат ӕххуыс бакӕнын. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Мидхъуыддӕгты министрады информацимӕ гӕсгӕ дыууӕ бонмӕ Гуырдзыстонмӕ Уӕрӕсейы ацыд дыууын мин мӕ ввахс адӕймаджы. Афӕдзы кӕронмӕ республикӕ райсдзӕн трамвайы вагонты фыццаг парти. Уый тыххӕй Сергей Меняйлоимӕ куыстадон фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта Уралы машинӕтӕ аразыны заводы директор Алексей Серков. Ӕдӕппӕтӕй нӕ горӕт хъуамӕ райса трамвайты дыууын аст вагоны. Уыдзысты ӕххӕст нырыккон гӕрзтӕй. Ӕддӕрдыгӕй та сыл амынд цӕудзӕн ӕрлӕууӕны тыххӕй хъусынгӕнинаг. Дыууын аст вагоны сласынвӕнд кӕнынц 2000 ӕртыккӕгӕм азы райдиан. Фӕбӕрӕг кодтой бадзырды сӕрмагонд пункт. Ома, фидӕны цы вагонтӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуой, уыдон хъуамӕ куыстуат цалдӕр дӕр кӕна йӕхӕдӕг, цалцӕг дӕр кӕна йӕхӕдӕг. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уый руаджы бӕрзонддӕр кӕндзӕн республикӕйы транспортон инфраструктурӕйы ӕмвӕзад. Ацы здӕхтыл куыст цӕуы фаронӕй нырмӕ. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты хатдзӕгты афӕдзы фыццаг ӕрдӕгмӕ ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ «Жилье для российской семьи» программӕйы архайджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн цӕрӕнуӕттӕ. Уымӕй уӕлдай, хицауады уӕнгтӕ ныхас кодтой социалон политикӕ, ахуырад, спорт ӕмӕ транспортон инфраструктурӕйы фарстатыл. Цавӕр фарстатыл ма ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хицауады уӕнгтӕ фыццаджыдӕр фӕнысан кодтой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзт профилон министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ экономикон архайды ӕппӕт хуызты промышленнон рауагъдады индекс ныртӕккӕ у 110 процентӕй фылдӕр. Эксплуатацимӕ та радтой 10 проценты фылдӕр цӕрӕнуӕттӕ. Сырӕзт хъӕууон хӕдзарады продукцийы бӕрӕггӕнӕн дӕр. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, къабазы райрӕзтыл дарддӕр дӕр ӕнӕмӕнг кусын кӕй хъӕуы, уый. Из доклада Заура Губеевича мы видим, что у нас есть положительная динамика по всем индексам. Сегодня социально-экономическое развитие нашей республики – это основа. На это заточены все органы республиканской власти, поэтому мы должны и впредь работать для того, чтобы реализовывать все программы, которые существуют на территории республики, максимальное участие в национальных проектах, в госпрограммах. И поэтому все те мероприятия, которые зависят сегодня от нас, они должны быть реализованы. Поддержка малого бизнеса, среднего бизнеса, очень много инструментов поддержки сегодня есть федерального уровня, регионального нашего уровня, поэтому весь комплекс этих мер должен направлен быть на одно, на благополучие наших граждан. Хицауады ӕмбырды рахастой Мӕздӕджы ӕмӕ Кировы районты сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕнуӕттӕ самал кӕныны фӕнд. Уымӕй уӕлдай кабинетты министры уӕнгтӕ сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон программӕ «Алания. Обеспечение доступным и комфортным жильем граждан» мадзал «Жилье для российской семьи» фӕлгӕты субсиди чи райсдзӕн, уыдоны. Хыгъдмӕ бахастой фараст адӕймаджы. Субсидия участникам программы «Жилье для российской семьи» – это дополнительная помощь, деньги выделяются на погашение кредита. Более 300 человек стали участником этой программы, поэтому необходимо максимально применять эти все механизмы на территории нашей республики в помощь нашим гражданам. Республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан хицауады уӕнгты рӕгъмӕ рахаста Ӕрыдоны спортивон комплекс районы исбонадмӕ раттыны проект. На территории Ардонского района уже завершена работа по строительству многофункционального спортивного комплекса. Это очень хорошая спортивная площадка, современная. И не только жители теперь Ардонского района, но и жители всей нашей республики могут пользоваться этим спортивным учреждением. Ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодтой автомобилон фӕндаг Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон Цыкола Лескеныл кӕй фӕнд кӕнынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн уӕлӕмхасӕн уадзӕн пункт скӕнын. Уый фӕрцы республикӕйы фӕндӕгты уавӕр хъуамӕ фӕрогдӕр уа. Калоты Дзерассӕ, Зойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сарӕзтой оперативон къорд. Кӕсдзӕн Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты уавӕрмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц министрады пресс-службӕйӕ. Къорд уыдзӕн 60 адӕймагӕй. Йӕ хӕс ӕхсӕнадон барадхӕлдтытӕ арӕны цур ма руадзын. Уӕлдай ӕргом ӕздӕхт цӕудзӕн фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадмӕ Редантӕй Ларсы онг. Шофыртӕ хъуамӕ рад ма халой. Рӕстӕгмӕ арӕзт оперативон къорд ӕмгуыст кӕндзӕн мобилон ӕфсӕддон комиссариатимӕ. Мобилизацимӕ чи бахауд, уыдонӕн уарздзысты повесткӕтӕ ӕмӕ семӕ кӕндзысты ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Уӕллаг Ларсы уавӕры тыххӕй та информаци базонӕн ис Цӕгат Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ бацӕуынмӕ Редантмӕ хӕстӕгдӕр электрон фӕйнӕгыл. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны территориалон управленийы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Сергей Ралдугин. Уый тыххӕй видеобастдзинады фӕрцы ныхас кӕнгӕйӕ фехъусын кодта инӕлар-майор Александр Матвиенко. Ныфс ӕй ис, дӕлбулкъон Сергей Ралдугин йӕ размӕвӕрд хӕстӕ кӕй сӕххӕст кӕндзӕн, уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы йӕ архайд ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн. В управленческой должности я был 2 года. Ранее мной возглавляемое подразделение функционирует в нормальном, спокойном ритме. Необходимо познакомиться с личным составом, ознакомиться с подразделениями, выяснить проблематику имеющуюся и потом принимать меры по устранению имеющихся недостатков. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты, стӕй Запорожье ӕмӕ Херсоны облӕсты цӕрджытӕй рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстоны чи ис, уыдон бацархайдтой Уӕрӕсейы скондмӕ бацыды фӕдыл референдумы. Абон у йӕ кӕронбӕттӕн фӕндзӕм бон. 16 сахаты онг Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕрстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Райсомы дӕс сахатӕй цыппар бынӕттон къамисы куыстой культурӕйы галуан «Металлург-ы». Хъӕугӕ ӕххуыс бакодта республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамис. Дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм сентябрмӕ та хъӕлӕс кодтой рӕстӕгмӕ пунктты чи цӕры, уыдон. Мы ждали этого 8 лет. Это очень важный момент и ценный для всех жителей. Быть в составе России – это безопасность, это единство, оплот, опора, сила России чувствуется во всем. Росреестры республикон управленийы Хуссары кадастрон инженерты ассоциацийы минӕвӕрттӕ сарӕзтой ахуырадон семинартӕ. Сӕйраг хӕс – кадастрон куыстыты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Бакуыстой нормативон барадон актты домӕнтыл, зӕххытӕ ӕмӕ ӕндӕр исбоны фарстаты лыстӕгдзинӕдтыл. Семинартӕ скӕндзысты бынӕттон хиуынаффӕйады кусджытӕн дӕр. Мадзӕлттӕ Хуссары кадастрон инженерты ассоциацийы уӕнгтӕ аразынц Росреестры управлениимӕ иумӕ. Мы рассматривали про вопросы про исправление реестровых ошибок, про уточнение участка границы. Эта норма вступила не очень давно, это новшество, вопросов много, заказчики еще об этом мало знают, но жизнь она облегчит очень сильно. Последний вопрос, который мы обсуждали, это дачная амнистия 2.0. Закон вступил в силу вот буквально с 1 июля, и его еще не знает, похоже, никто. Вот я очень надеюсь, что вот эта процедура, которая предусмотрена дачной амнистией 2.0, она очень сильно поможет гражданам, потому что эта процедура дает возможность узаконить землю тем людям, у которых права на землю нет и нет права на дом. Данные мероприятия, они очень помогают нам в выработке единообразной практики применения норм законодательства и впоследствии рассмотрения всех обращений, которые поступают на регистрацию, и приводит к уменьшению доли приостановлений и отказов в учетно-регистрационной сфере. На сегодняшний день наше управление занимает лидирующее место, одно из лидирующих мест. Значит, это минимальный процент приостановлений и отказов в кадастровом учете и государственной регистрации прав. Нывгӕнджыты цӕдисы цӕуы ирон композитор Галаты Барис ӕмӕ адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы куыстыты равдыст. Дыууӕ генийӕн сӕ иумӕйаг сфӕлдыстад рауад хъӕздыг, рӕстӕг сыл нӕ тых кӕны. Аивадуарзджыты абон дӕр цымыдис кӕны. Равдыст сбастой ирон музыкалон драмӕ Нарты Батрадзы 80 азимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Оригинальные работы. Ну, мы их на выставку просто показываем, потому что мы даже прикасаться к ним, в общем-то, боимся. Тугъанты Махарбегӕн йӕхи конд нывтӕ. Оперӕ Нарты Батрадзы хъайтарты стырдӕр хуызӕй фенӕн ис нывгӕнджыты цӕдисы. Ам ис авторы ӕнӕхъуыстгонд куыстытӕ дӕр. Сӕйраг экспонат та 1940 дыккӕгӕм азы ӕвӕрд зынгонд оперӕйы партитурӕ. Алы куыст дӕр ӕвдисы дыууӕ генийы, адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег ӕмӕ композитор Галаты Барисы пайдайаг ӕмгуыстад. Такие выставки, они притягивают и показывают пример, что можно, вот если в тех условиях, в условиях военного времени была поставлена такая постановка, как «Нарты Батрадз», с полноценным составом, симфоническим оркестром, с прекрасными декорациями, про которые говорили, что шикарные, роскошные декорации, это в условиях военного времени. Значит, можно и сейчас добиваться таких успехов. Равдыст нысангонд у фыццаг ирон музыкалон драмӕ Нарты Батрадзы 80 азмӕ. Сбастой йӕ Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонимӕ. Экспонатты хсӕн ис композиторы удварны зарджытӕ дӕр. Галаты Барисы хи архивы сӕ ссардтой ӕрмӕст дыууӕ азы размӕ. Хаст ӕрцыдысты Алайнаг чиныгдоны серийы рауагъдмӕ. Издательство ухватилось за эти ноты, потому что это редчайшие ноты 1912 года. Коррелирует эта дата с творчеством Галаева, потому что он был воцерковленный человек. И хотя он, конечно, вступил в ряды коммунистической партии, но как бы изначально это был человек воцерковленный, а у него сохранилось, и мы были поражены, в его сундуке хранились флердоранж и свечи от венчания. венчание, венчание в Кисловодской церкви. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр адӕмы рӕгъмӕ хӕссын Галаты Барисы сфӕлдыстады ӕнӕзонгӕ уацмыстӕ. Уыдоны хсӕн зындгонд режиссер Брытъиаты Зарифӕимӕ ӕмгуыстад. Дарддӕр ма равдыстытӕ скӕндзысты Галаты Барис ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинӕгты кадӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ музейы та фенӕн ис равдыст «Традиции Абрамцева сквозь века». Аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой нудӕсӕм ӕнусы нывгӕнджыты сфӕлдыстад. Ӕдӕппӕтӕй 100 экспонатӕй фылдӕр. Се хсӕн ӕрмдӕсныйады куыстытӕ дӕр. Арӕзт сты Абрамцевайы нывкӕнынады къорды сӕрмагонд техникӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ. Равдыст ахӕсдзӕн дыууын цыппӕрӕм октябры онг. Мы хотим рассказать и показать о том, что традиции, которые были заложены еще в конце XIX века, сегодня имеют место быть и продолжаются. Мы показываем предметы, которые выполнены вот за моей спиной по эскизам и с участием Елены Дмитриевны Поленовой в мастерской, которая была открыта в 1885 году и сегодня продолжает свою жизнь в виде Абрамцевского художественного промышленного колледжа. Цырд ӕмӕ арӕхстджынӕй архайын практикон ӕхстытӕй нӕ спортсментӕ кӕддӕриддӕр равдисынц стыр ӕнтыстытӕ. Уый тыххӕй та ӕрвылбон фыдӕбон кӕнынц тренировкӕты, ӕвӕллайгӕ сӕхиуыл кусынц. Ныртӕккӕ фӕсивӕды цӕттӕ кӕнынц Тулӕйы цы чемпионат ацӕудзӕн, уымӕ. Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Уый кино ис цалдӕр дубли сисӕн, ам та иу фадат йеддӕмӕ нӕй, хӕстӕгдӕр нысанмӕ ис фӕндзай метры. Уыимӕ ма трассӕйы алхайыл дӕр ис ныббырсӕн. Фӕлӕ мысан куыд фехсын хъӕуы, уый та фӕсивӕд ӕвзарынц сӕхӕдӕг. Уӕлахиз та бафтдзӕн, йӕ тактикӕ хуыздӕр кӕй у, уый къухы. Без головы никуда не денешься, голова нужна. И вообще практическая стрельба, она воспитывает в человеке ответственность. Они реально рано становятся взрослыми, здесь дурака не поваляешь. И на соревнованиях дети соревнуются наравне с взрослыми и зачастую обыгрывают их. Потому что вот здесь бицепсы и трицепсы ничего не решают. Здесь решает именно в первую очередь голова. Практикон ӕхстытӕй чемпионат ӕрбамбырд кодта Цӕгат Кавказы хуыздӕр спортсменты. Уыдонӕй бацӕттӕ кӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны чи бацархайдзӕн, ахӕм иугонд къорд. Фӕсивӕд ӕвдисынц сӕ цӕттӕдзинад, уыимӕ кӕсынц, чи куыд арӕхсы, уымӕ. Дмитрий Лян у Хъырымӕй, Ирыстонмӕ ссыд йӕ профессионалон райрӕзтыл бакусынмӕ. Ну, это развивающийся вид спорта, это достаточно интересно, это динамично. Тут и практикуется и скорость, и точность. Здесь есть наши ребята, которые сильные, точно так же есть, замечаю, некоторые стрелки, которые как раз-таки являются с данного округа, также мощные стрелки. Будет интересное соревнование. Цымыдисаг ӕмӕ вазыгджын ӕхстыты фыццаг хатт чи архайы, уыдон ӕнӕмӕнг лӕмбынӕг хъусынц тӕрхонгӕнджытӕм. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ райдыдта ерысы архайын, уӕд иваргонд ӕрцыдтӕ, мысантӕ иу нӕ акъахтай, ӕмӕ хатдзӕг нымад не рцӕудзӕн. Домӕнтӕ ӕнцон не сты, фӕлӕ уый хъӕддыхдӕр кӕны спортсменты миддуне. Я думаю, что все может поменяться даже в конце соревнований. Одна ошибка, и он будет дисквалифицирован, как бы хорошо он ни выступал в начале. Они должны аккуратно пройти по упражнению, поразив все мишени и не допустив нарушения правил. Фӕсивӕд дарддӕр егъау ерыстӕм ацӕудзысты Туламӕ. Дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр ӕхсӕджы сӕ тыхтӕ бавзардзысты чемпионы кубокыл ерыс кӕнгӕйӕ. Уымӕ та тырны алы спортсмен дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 170 сывӕллонӕй фылдӕр архайдтой турниры грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй ӕрыгӕтты хсӕн. Мадзал сарӕзтой зындгонд тренер Шументы Кермены номыл. Ӕдӕппӕтӕй спортсментӕ тох кодтой 13 алыгъуызон уӕзы. Майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕй уӕлдай Шументы бинонтӕ уӕлахиздзаутӕн бацӕттӕ кодтой ӕхцайы лӕвӕрттӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт 68 килограммы уӕзмӕ. Ацы уӕзы тох кодта сгуыхт тренер йӕхӕдӕг. Ерысты архайдтой богӕлттӕ Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕн, Хъалмыхъы республикӕтӕй ӕмӕ Стъараполы крайӕ. Фондз лӕппуйы нӕ республикӕйы райстой фыццаг бынӕттӕ, цыппӕрдӕсӕй та систы призертӕ. Я боролся с спортсменами из Ставропольского края, Краснодарского края, Республики Северной Осетия, Алании и вышел в полуфинал. Молодые спортсмены, детишки имеют возможность проверить свои спортивные навыки в условиях реальных соревнований, почувствовать свою силу. Спорт – это не только спортивные состязания, это еще фестиваль дружбы. Люди узнают друг друга, культуру соседних республик и понимают, что наша сила в нашей многонациональности. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.